Grandi parti di artistas ta vive un baita di frustrason, ma un baita di frustrason pamodi e ka ta konsigi se objetivus, e ka ta konsigi odja se objetivus klaru a kurtu, médiu i mutu ménus longu prazu. I txeu bês óki bu konfronta-s, es ta mante un diskursu supostamenti sóbriu, ma na fundu na fundu es ta almeja kel méta. U ki é normal pamodi tudu kenha ki ta faze algu i ta konsidera ma el ten kapasidadi, ma el ten talentu i ma el é dignu di pertense a kel klasi la, ten un sertu sedi di aseitason i di rikonhisimentu. I é kel konvikson la di ki bu ten kapasidadi, bu ten rikursus pa bu pertense a kel grupu la ki ta frustra-u i txeu bês pa minimiza ifeitu di trauma ta kria kel tendénsia di ser umildi, mas un umildadi ki mi pesoalmenti N ka ta kridita ma é umildadi na maioria di artistas, izisti un umildadi ki mi N ten algun ritisénsia a kridita ma é un umildadi natural, é un umildadi artifisial, pamodi maioria des es sta tudu na boa, sta tudu ta abrasa kel otu, sobretudu óki ten susésu, ma na fundu dentu des N sabe ten pesoas ki é linpu, ma un grandi maioria, un bon parti N ta kridita ma dentu des es ta da-u abrasu, mas es kria staba na bu lugar. Nos tudu nu sabe modi ki un monti di artistas ta kóre riba ta kóre baxu pa leba un vida artístika dignu. Mundu di arti ten txeu pé di galus ku invejozu i un pesoa só e ta adikiri kes konportamentu la kuandu e ta vive algun prubléma, pa N ka fla kuandu e ta dibati ku algun frustrason na se vida. Se justu o nau, mi N ka sabe. I oji en dia nu ta odja isu di siginti manera, artistas so kre konekta ku artistas ki es ta konsidera ma sta pa riba des. Istu é, ne ka sta pa riba des, sta mutu asima des. Mutu asima des, non en termus di talentu, non en termus di kapasidadi, non en termus di reputason, ki sta mutu asima des en termus di views i likes na redis, en termus di kontratus mesmu mal fetu i mal sinadus. Artistas dja panha kel mania la i é tristi, ma realidadi é kela. Bo ki artista bu ta konsidera ma bu ten un talentu médiu, pa N ka fla un talentu mutu ilevadu, bai bu ba manda un artista, kes nos artistas li ki sa ta badala na redis, bai ba manda-s un mensajen sinplis, Tipu ta fla-s ma bu ta adimira ses trabadju. Kes ilojius ki nu ta faze, kes mensajen ki normalmenti pesoas ki ta adimira, pa N ka fla fans, pa N ka gosta di termu fan, bu ta manda-l el komu un algen ki ta adimira se trabadju. Dipôs ben spera respósta. Fla-l ma bo é artista tanbê, ma bu ta gostaba di partilhaba bu trabadju ku el pa troka di ideia ô pur algu du tipu. Bu ben xinta bu spera respósta. Pidi kes artistas la un parseria. Bu ben xinta bu spera resposta. Klaru, un vez ô otu, un vez ô otu, un ô otu ta konsigi pinetra na kel sirkulu la. Ô pa sorti, ô pa connection, ta konsigi. Mas grandi maioria, na esfera intimu, es é ignoradu. Es é ignoradu. Ago, si nhos kontra na sfera públiku, ya, Ya, aí sim, aí ten bon papu, ten abrasu, ten ya, toma nha númeru, liga-m dipôs. Ô nton, ya, fala ku nha jenti, é ben kapaz, é ben kapaz, fala ku nha jenti. Ya, no sta fartu di obi isu, no sai ma isu izisti.